Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gambana Gambiya o da xa kuɲi. Xaro xa axinŋa do me Bakuye sa Kamara. A ɲa ŋo da xa na xa hamayinne ŋa xa daiman durantora he. O na ti xa da ŋa ni suxuba a do xeeri gabe. O da xa su kuɲi. Sere wo sere ga di, an na tu nanti tunkanŋa kebe ga ni kamane. A ya toxo ŋa ni Allah. Rabbul alamin, Rabbul ibadi, Zil quwwatil matin. La ilaha illallah, wa Allahu akbar, walillahil hamdu. A ya na ke su na bane kotiya da, a ya toxo ni ke ya. Kapalle mantay. O na ti tey nentay. O nta hillandi kapay. A da nta xawa na hillandi kahay. A ya toxo ni Allah, a do koy juma ŋa da juman koyoy. Jamun do xeerindi, illen kare o maxa Europe taxendi, ke ŋa ni Espagne taxendi. Wuro ŋa a hinaye ŋa daga. Kiye ŋa xuraye ŋa ri. Kota su kelinŋo sere be haba daba. A gemanne ga iba, ma geman ma iba. Awa ɲana. Iyo, ke ya toxo ni tunkanŋa o ga kannay. A ga ti yaxe ŋoy, a ga ti wo karanŋa o yaxe gantay. A ga ti wo muku, a ga hiti toroy, a ya ni Allah. O da xa kuɲi, lenki juma ke Mali, Mauritanie, Sénégal, Gambia. Sere wo sere ga di, mumini sire ɲa ga na ŋa, a ɲa toxo ŋa ni Gambana i soninkan xannen di. An ga ni soninke ɲa yi, an ga soninkan xannen mukuba. Ke Gambana xo an ga tonŋondi tayya, o dan kuɲi, o dan ŋa dome. Allah ga na juma ke xeeri ɲa ŋa su ko homanten da, jamun do xeerindi. Juma ke salli waxati, Allah ga na kiɲando susuyi, jamun do xeerindi. Allah ga na baraje ɲa ŋo su ko homanten da, jamun do xeerindi. Aywa, Gambana xo. O na ti xa da ŋa ni, xa do axi ke ya na do me Bakuye sa Kamara. Sare noxu ŋa ni Diabugu. I na ti Diabugu Batapa, i na ti Diabugu Sandugu. De ba ne ke ya toxo ni ke ŋa. Bulobondira ŋa Allah ga da ɲa, awa, kusino di Espagne taxe ɲa di Barcelona, Arenys. A su na tu o sankonten da noxu susuyi duna di. Sere su ga soninkan xanne ɲa muku. Toujours o ga na ro, mo ga do toxonko, no deresenko. Yo, a wureniya, o ma kanu kalle ɲa yi, o nta kanna kalle ŋa. Sere be ga kanna kalle ŋa, an da wuretu. An kara lenki ba an kalla. An ma kara lenki ba an kalla. An da tu nanti Allahu subhanahu wa ta'ala. A ti khalaqal mawta wal hayata. A da kallen pina taga biriyen kane. Daiman ke an cigi o ga nta kanna kalle ŋa. Awa Gambana xu gella nari. O ɲi Gambana xu munda na ɲanxa wa kamundi. Yanxa waxati ŋa kiɲe Allah da yanxandi, awa ke ya ni o ga nta tampini, o nta tumbaka, o ma nimisi hari sekonu bane gelli Gambana xu nari. Gambana xu liŋen ni axinu. O da xa kuɲi. Ke Gambana xu benu ga da i sere xoron paw jadi bundi. I ga nta sagu harandi gan xanne nallo i ka hondi sakati ke i kandi. Sakati ke a ɲimme ke nallo i kandi. I nta sagu. Ke Gambana xu sembenten ni. O ta xa da sere be ga ma Gambana baloruntu. Sebe ga Gambana da sere be ga ma tu harsa hinne duro. Ke ya ni i manko ŋa o da xa kuɲi. Jamanu ku naxati i manko o da xa si kuɲi. Gelli i manka xoron naxati ya na daga wara i manke su ga ni i manke ɲa o da xa kuɲi. An ga ni Gambana xu wa yi. O da ko soninka burunda ŋa ni lada buru batano. O ti na lada sire ŋutu. I bara i da lada buren bane ya wutu. I da ke ɲa sembendi. O kura tongundo garen bugu me di. O da koni da. Nanti lada siren ni ke ya. O na Allah tu nanti Allah bane ya ni. Kamanta nan tari ya ganta ɲa Allah. Rasul sallallahu alaihi wasallam. O annabi ɲimmen na yayi. Allah ga da xey kata o suwa lew. O na batu a ga da kebe kono da o na ken dabari. A ga do kaba kebe o na toxono. O da ke ya ko soninko lada buru batanon da. I dire de bundi. I xaru. I bode. I xasa. I wullin conko. Am hari bane siro. Jarinten ga gunnen ta, jarinte ɲani ta. Gunnen turuŋe cu ga na ka hi jarinta bane di na kari. Jarinte gele muraxu heti. Bane nan xenu jarinte ŋa da na hay. Gunnen turuŋe. A su ga na xenu jarinta bane na kambu, na kari na kambu. Basu sunta di. Jarinte ke harsa jarinte ɲani. Ke ɲan sigi i su ga ka hadi. Jante ga n baxa hiti i su nta kapadi. O ku an ga na kahi gambana lembane di. An ga na garen ci ti gambana lembane. Na garen ci ta ti debu mani mesu. I almaminun di debi gumundo. I xaranŋanon do xaranbalinin cukka humante, i gundo yaxarun cukka humante. Na sere bane ɲa sugandi. Na malay, na malay, nanti o na garen ci tay. Ken to kuda ŋani xa gare ken da ke laga. O ku watu kemme gabe dangi nan xaso. Xa xornata xona hinu lagarum bayi, i garini lagari moxo be. Konnate o dan kuɲi. Kamalen kuntigi o dan kuɲi. Ke ɲa gani Waraba. Wallahi, barake ŋandi. Amma dan cara barakinta yemme. An baba dan cara barakinta yemme. An bange dunadi barakinta lemme. Keyani, an ga da mugu sere bane ga ma pilentin kutan kamma. Sere bane ga ma pilentin kutan kamma. A suwa ga da mundu. O na konti, o nta haqqetu. Sere an pakke be gani. Axinu lembure hitanga. Wallahi lembure hitanga. Sago n xa nta kitene, sago ma kite an ta kitene. Ke yani gambana sere o sere ke na kurasi ɲa kinnoguya. O de koni da ŋani. Katunda na katunde. Katunde keni mani xay nan xenu sere ŋa debe muma, debu mani me. Ko de ya kande ko nati moxo nan xena i debu mani me nan ka hadi. Ken to ku yillandini halle. Ko nan sa hame dan sira moxo. Nanti ha i dan katande bendi. Lemburaxu he. O ti nta sagu gambana remme ɲa yi harandigan xanne ɲa na loyi kahondi sakati ga ɲimme na ɲi kahondi. Sakati ga na ɲi debendi. An da tu. Digan xanne ŋa na koni noxu be xirisu ŋa turiniya. I yogonu ga salaxonowa, i yogonu ga toyiniya baten nan caxu. Axinu ken digan xanne sembente yan de. Ke gambana digan xanne sere be ga ma tu. Hinne i duro. An ga na ɲi gambana xadi xa xadi. An ga ni gambana i nan butu, axi wa hinne na ŋa. Sere be ga butu gambana imme noxo ɲa di amma hamu. Ke ya toxon ni gambana. Silamaxu ke be kutten ga toxo a ga ma kiɲe soninko ŋa. I ra silamaxu n karabane ɲa wutu, i ga bara karabane ŋutu, gambana da mu wancu walli. O da saxundi wure. O da saxundi kono xa wure. Almaminu, xaranŋano, debe gumu, debe n xirisu, debe ɲaxaranto, o da saxundi kuwa wure na ko ye nanti, silamaxu xase ke be xa ga ɲa di, xa boga kamma, silamaxu xa da kontunte ɲa wutu. A ti manten payi geni ke yi. Debe ke di, soninkan debundi, seren dano ŋa ni kome ɲa gani, an tano. A ma ɲi no, sakati ge lenki. Yo, o da xurandi ya xale na ko nanti, sere su an ga ɲa konno nanti komo ɲa ɲi soninkan debu gudi an ga rana. Kome ma ɲi di. An ga rana. Kuma xunga kitene ti sababu be yi, a gari ti sababu be yi, a ga buga ti sababu be yi, o da susu xollen taxundi wure, na koyiya. I da wari xamini da hamu mene, hari gana bara hamuni. Ken ni bane ko te xibare ŋa. Awa, i ga yitini sere su da kome debe ke di. I ga da sere su bagandi hurujaŋa. I ga da sere su sagandi ti tara. I ga ti sere su ni kundo, i ga da sere su su xalle ŋutu, o kuwa kome na ŋa o da xalle ŋutu. O da bangandi. A su gare, a su nambara, a su haqige, a su toɲoŋunde. A su toɲoŋunde. Wakata xay. Yani gambana xu, o ti xa da ŋa ni sere o sere maxa kanu. Awa, o yaxe ŋa Haji Sissoxo yi, o dan kuɲi. Nan daga Bakar Sissoxo a kamundi. Masallahu, Yusuf, o dan kuɲi, Yusuf 13. O ga dan kembe vidéo matenga. Awa, nan daga, aywa, Alay Kaw Sissoxo yi, o da xa kuɲi. O ti xa da ŋa ni kamundi dagana. Sere o sere ga no. Awa, lenki ha juma ɲa yi de. Juma jalle ŋa xati ŋa na kiɲe. Xirinda na ŋa na bugu a ga xirinde gebe konno. Bane haba toxo nta di, bane haba jammu nta di. Sakati ke an ne ga. Ke yani. O da ke ɲa koni da. An ken ni tunka. An tan ken ni kamane. Lada burbatano ŋa da wari habanu ga hawje. I habanu ɲi garna de bundiya. O ga da garen cigindi habanu di kun kusa turi mumanya. I ti habanu an xasa luwanga. I ti kun babanu an xora luwanga. Gelli président di luwancu, o da koyi ya nanti président ke de. A sare luwa ke ya noxondi. A wa luwandi. Luwa ke na kamma nan xoto xa habanuyi. A wa président kamma jamanen di sakati ke xa habanu. I ti kumpa banu an xasa luwanga. A na xura xa da kuma ɲi ga hotu. Seren ga na sare hunumbindin bireyen di, hunumbindin kaho bire, a bure ɲan de. An ga na ken caga hadamaren maxundi, a wa dallana ke lante hingu lante hadamaren maxun xa fare lante baka yaxunga. Ken ga ni hunumbinnaxu ke xu fare ke lante baka yaxunga. A ga hadamaren maxun ŋa la. Sere be ga digamunu Soninkan debun di, ti Soninkan debu ku, i ya honi, ku ɲa honi. O da koni danŋen de. Waraba, an ga da digame su ko a su saha. Nan xaso, kisimanu ŋa i ɲi xilli debi gumun kaɲa di, i ni sagon konanda. I ga na baxa ŋa, an na daga ɲonxole wure, i na garanta njane ŋutu, i na munafaxi njane ŋutu, yadanta njane mi ga dan katu, harancin xeɲa ga na xura. I na tan kama ɲugundan katu. A kiyen dangi. Waraba an da bagadi. An do gambana renmen su. Ke a diginten na, lada burbatano ŋali maminun do. Awa i modinu, i menu sehe i modinu. Bori ko i ku modinu ku modin carene ya. Alimaminu ŋali mamin carene ya. Debi gumun, debi gumun carene ya. Sere be ga sare ban tanni debi gume ɲa. An ga debi gumun njamu ɲa di. Debi gumun ka ɲa di. Sere be ga sare ban tanke ŋa alimamin ka ɲa di bane la. Alimami ɲa na ŋa. Allahu akbar. Awa. I ti ku ɲa habanun xasa président ŋa. Sariya be gi kumba banu maxa i kanu ku di debundi. Ken ɲa n xoto jamanen xallen ŋa. O da koy yawti garna. A ɲa kamo. O mati o da, i da ŋani o di suna luwa ke wuriya ba. I kutandi. I xaru. Xa sere su hina ga wuru kata luwa ŋa. Na koy luwa ŋa nanti luwa ni dema. Ken ni yayi. Ken ɲaŋi yayi. O kuma barage yo. Nanti fanka ŋa arda mbatte ŋa mballa ntara gana. O kuti ku ɲaranta yo ku dengene. O to nda walla di ku ɲayi. O di suwan daga na dome. I ti barake yayi. I ti ku fanka ɲimme ga na ri kun debundi. I ga kebe ɲaana fanka ŋa i na ke ɲa tu. A xinu, a su bange, a su ɲa gare. Sere su ga wuru kata fanka ŋa, nan daga garen ko fankan da. Xa halle way ke ya. Wallahi a wa ɲimene. Kullu atin huwa qarib. Ho ho gari ni atin de ɲani. Xorna ga de. Sere su maxa tampi. Yo, i da ke xa wutu. Wallahi a wa dangini. Gambana kena kurasin kina suyi suya. Jamane mumancu nan kahi na plainte n caxu sere bane kamma. An da tu nanti ken kamanni sere barakinte ɲa yi. Ken kamanni o ga silamaxu kebe konno muminaxu ɲani, a muminaxu ɲan pasunta ken jama susuyi. Parce que ken jama su a ga tigi gare ɲa di. A wa dugutaniya. Gare ke i warini gira kamma. Xa sere su maxa xorti de. Xoron daga tang. Ku sino tummi ɲeri. I ga da plan su plan. A ya gani i ga da here su here. A xinu a su bonowa. A bonowa. Xoron daga. Sere su maxa kanu, sere su maxa nimisi. Sere su maxa jaxali, sere su maxa suno. Kebe gani kitana ŋa a ya ni Allah. A wa kitun kitini kayfa ɲa moxo be ga liŋa da. Asa an takrahu shay'an huwa khairun lakum, asa an tuhibbu shay'an huwa sharrun lakum. Kebe xa ga xonno duda gambana, a yan cirta xay de. Ke kundu, i ga kebe dabarinden kamma kundu de. Xa maxa simma, xa maxa raga xa duda ŋani hobure de. Xa na tu nanti Allah ni kitana ɲa. A wa mugini, a wa warini. Kebe an ga ma koyay, kebe an ga ma konada. A wa tu kebe ga ɲa darume, a wa tu kebe ga ɲa darumen kitere, a wa tu kebe ga ɲa ŋen kamma lenki, kebe ga ri ɲa xumbane. Tabaraka wa taala ŋa tu julu jalali wal ikrami. Hakimu alimu. Bima ta'maluna basiro. Xorna ga de. I ti kunni yere wuru lemu ɲa yi. I ti tunkanu ɲani ya de. Horo lemu. Debi gumu lemu. Honna du xiri debi gumu lemu. I na yille du xiri tunkan lemu. Honna du xiri alimami lemu. I na yille du xiri tunkan lemu. Allahu akbar. Alimamaxu bono, ken ga tunkaxu ŋa ro alimamaxu ɲa noxondi a bono. Kubenu ga du xiri xaraŋano, sexinu ŋa, a ni mugu tuwano, i na yille du xiri tunkan lemu. Allahu akbar. Xorna ga, ke ɲa ni gambana o da xa kuɲi, jamanu ku naxati kamma. O ro kata xa yata, o no xannen kina xa lenki juma ke. Tabaraka wa taala, Allah ga na baraje ɲaŋo su ko manten da. Alla ga nto sallindi do Laraburu batana batte ŋa, o ga nta tu. Yo. Sere wo sere, an do Laraburu batana ɲa kitten ŋa, me kitten di, an kitten bagadi. Ken ɲa halle halakiye be ga rini a rini de. O haydo gelli xarangana buru ku ay de. Ku benu ga tonŋun gori beran xullen ŋa. I ga kori tonŋun konno beran xullen ŋa. Kiran xullen di. Xasun xulle i ga kora konno. Axenu hari lagarun ŋa hari xenxente i warini tonŋun ko. Korona gata. O ti xarangani ga da here su kutu. I da simmana xo here moyinte ɲani, a bonno wa. Axinu toɲaŋundana lante ga ɲini ke ŋiɲe yaxen kamma. I ga ne toɲaŋundana ŋa ŋaɲene, dawla be ga kuyi Soninkan debundi. Gidu be ga kuyi Soninkan debundi. Ku ga da gidu be saxuyi du i jamanen noxondi garambinnen kamma. Gampiŋo ma ɲi kiɲe ke sigiray. Xa maxa sere susu a jaxali. O ga kebe ko nasura ŋani a sunta xute haqila taxuyen ŋa. Kitana ni Alla. I sowe ŋuccen nta latono. I ga na ɲaxali an nta latono. Kebe ga ɲana, a wa ɲana. Xoro ndaga de. Tamu tugana ni Alla yi. Sadidul iqabi. Jul quwwati li matinu. Allahu akbar. Ke ɲani xado bakuye sa kamara na dome. Oro kata xay duwa, juman duwa ŋe ɲayi. A do na duwa o a xinda ŋani. Alla ga no da tanga, tanga i moxo siren ŋa. Wallahi, gaɲe ŋa ɲana gambanaxu. Kota wo kota, gaɲe ŋa ni wujune ay kota su, xawa tamura gana kota su. Ku sino karagi tummi ɲeri noxondi. Kota su xawa tamura gana gaɲe noxondi. Yo, ke yani xanati, o nati xadangani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yo, Sisoko, Sisoko. O dan kuɲi Barcelona, o dan kuɲi Sikuru. Haji Sisoko, kuwa hay geni Diabugu gangala nukuyi gangala. I ga na tanda gangala. A na ɲi i ga ma ɲa, i ga nta munda sere ga sirono. I ga nte ka ho sire dabarini, i ga nta munda sere tana ka ho nga sirono. Kuwani. O di ga mu Diabugu mumini kamma lenki. Ke kundu, ke anda groupe ŋuɲi gambana xanne maxa Diabugu. Kelemine kundu. Ke anda groupe ŋuɲi gambana xanne maxa Diabugu. Ke ŋani mumini ni cuwan banay. I ga da ka ho kebe wuɲi xa ga ɲa toxo mukku de. Xa ga nda yi mukku kete i ga di gamuna di. I ga da ka ho ke xiri Diabugu xambane. Ke kundu, an ga da hoho ko an ga gemme sahabay. Kawa dunte ɲani duyi total. A na yi xa hankandu no mana maxa. Wori kawa dundaxu be an ga da hari bane ɲana. An da fam. A ga da ke ka ho be wuɲi ga da toxora Diabugu xambane. Kebe hay digamuna kamma kundu o remme ɲani. Ngi da remme ɲani titati hete. Ke ɲa hay digamuna kamma kundu. An da fam. Nda ke ngi da ke lemmi daɲi, a da ke darowa. Maga tarangani kaw. Xasura digamu ga ta a da ŋani ntaxatini a da kaw, kawa xu ɲeme. Parce que Alla ga ma sere be daro, sere ranta darono. Alla sere daronte, sere ranta rogono. Haji Sisoko, o na ko nanda ti gambana su toxo ŋa. Ku anda Diabugu ɲa xurte ŋa. Xurte, an ga xurte mukku de. Ku anda Diabugu ɲa ŋa, i na Diabugu su yimme laga na tummindi xurte noxondi. Botoxandi. Diabugu ŋa kori ho walla ku wandi. Xa mi wati, a su ya ku duro. I da kuwa, i da wardo kuwa digan xannu mbatte ŋa Diabugu. Xa do Alla naxa o kuwa kanna kuyiba, sakati yona yagiya. O kuwa kanna kuyiba. Ha? Kuwa ɲanda, kuwa nda Diabugu su aya ga ɲi xa i ga xilli nanti Mahamadou Salimu Jawara. I ga tini a da Je Jawara. I ga tini a da Mama Lemme Jawara, a bana niyani. An ga da mugidi Mama Lemme Jawara i hayda yayi. I ga ti Je Jawara i hayda yayi. I ma kanu wallahi, i da Alla kuta, i ma lahi tubini, i rante tubini. An ga na Alla kuta. Kutanden pobure. Tubun daro nan noxondi. Keme debi dinka na ken ceroncu waramey, an ta kenga kenya de, an ga ken kaneya. An ta xilanta xasirono. Ke di nge xiri ta manime. Ngi da kundulo kunduwani, ngi da kundulo kunduwani. Ŋa ti ŋa su de tani sasa, Ŋa daga na o jonu naxati karagiya. Kotan be ŋa ɲi, ŋa ti n daga Gambiya, ŋa ti sere be di n xiri. A ha ga ti n da, n gida mugu n da fajiri ŋa, fajiri n calli halle, ŋa taxunu ŋa xuriyana xaranŋa. N da message ŋari Fati a ri n téléphone di. A ti da mugu nanti n daga Gambiya, ken bire a xa daga Gambiya. A giri do Ingilane daga Gambiya. A ti da mugu nanti li, i na munda i di, i na me wari, i bane di n bane. I da diga mo mugu sitin kamma ŋa di koni dangani. An ta ɲaani n ke kandi, an ta ɲaani i ke kandi. I la hona me wariya, i bane di n bane. A ra ke ya ko de. Xa Ali Xalibundi, kebe ga ma ɲaana, ŋa ra simana nanti kebe wa ɲaana, a da n be a ma ɲi ɲaana. Ay me da du kuta, ay me da du kawandi, ay me da du kanundi. A maxa duŋe o ga me walla. A ra ke digame koni n da, ŋa na diri a kamma o n taxa me walla. N da ra ŋa ni n ti basu n ta di, an ga ti noxu su, o n gemuno. An ga ra kebe mugu, an ga li hona me wari, an ga li hi kebe konno. Yo, ken bire duna su ni n ke da n ke mugu i no wari. Basu n ta di. Hi halle ke ɲa sibitin kota ɲa. Hi halle bor n ke giri juma ɲa yere nan daga. Hi halle a ti, ke lemine an ti n dangani. A toxo xadi. N ga ra ken kona da, a ta n ga ra wari an ga di jaabi kundu ken ni hube ga maxa ɲemeya. A ra ke message ŋari ŋa xadi. Xa na munda, i ga na baxa baxandi digamen ko, bakuye sada. Nin digamu ɲilla, i ni yanqandi, i da ken nafiqin ka ho kamma, di ya bugu xanbane kamma. Xa n digan xannu ŋa, hari xumbane mi mugu sere. I ra nta daga nano. An ga ni n ke xiri ti lada batana ɲaana ŋa. N ke digan xannu, Alla nta i bagandini noxu di. Non, Alla nta i bagandini. Ken ga ɲa kame yigoyi. An ga ni n ke xiri, an ga na moxon koni n da. Pour na baxa baxan digame ɲa, walla nambaran digame ɲa koni n da, pour an ni nambara. An da Alla te ken cagandini noxu di. N da kuwa kona da, a ti an ga na wari, n ga ra ken koni da kuna, hi ke ɲemi maxa ken di. Awa basu n ta di ke ta ke, i na ri n bitigindi. I da lemine yego toxon ko karay. A me le ma ɲaani ke ŋa, a ti do ke ŋarini no, n da n do, a ga liŋa n do, an do yigo su na li. Xari xawi ɲini no, a ti wari ni mitigini ke ta duran toran ta di, n ti basu n ta di. N ga ra ko n gida de, ne ga le mundo, n ko no ndangan no ngani bitigindi, i ta rini, an da nta rini. N da ga na ri su, a ga na wakile na li su, xa na tu kebe ga ɲaana. Ali Xalibundi gambana ko wa ɲemene diya bugu. Yo, o Alla wa ɲemene ŋi ɲi ke yaxen kamma. Bora wa ɲaana history ŋa, total, a ga na wakile na li su, a ga ri ti ale hala su yi, a ga ri ya ŋa tuwa kebe ga da riti. Moxon konnen day. A ga na a ma sago na li. Ne lenŋa a ti, awa, i problème ɲa ŋa bo. Awa, i ra nta i rini a kota. I maxa katu rini. I daga mitinŋe ɲa yi, i daga kundo ay. Hi halle, a ti dimasi ŋa maxa, n to wuɲindini a ma, maxa nta murondi. A ti awa basu n da di rini ya. Ken ni message sikkandi. N da ra ŋa ni li noxu su ga gema maxa, gella an ga ti o n daga noxu su, a ti a ni problème nta di ke ta. Wallahi, digame do hondane dangani. N xasu ko hilli do ho Gambiya yi. Diyabu n ke ɲaana yi, diyabu n ke ɲaani n ke yi. Ŋa sere kunda, wa sere kunda. Amadu ŋona me wari. A maxa ri. Digame ke na de hondi yere ta. Diga ŋa be ɲaana kane. Xa ŋa kebe ko na xada. Kuwanda Diyabugu i ga tini sere be nda modinu, alimaminu, xaraŋano, debi gumu, awa, o simmaye ŋa ɲi a di kubenu sire ŋa ni honne. Kuwandi yin kollo laga ni tigi boto xandi. A xo kundi yin kollo ngiri ni gelli ga ya, ku ga digamunu nti dangani. Xa maxa xa yin kollon toxo sire buru maxa yigi tigini boto xandi. Ken bire ŋa n kira simmana sire sire ɲa ga benne Diyabugu. Nanti kumenu sere xa hunu wara wayi. Diyabugu goncankondin ti ku garantan digamu do ku bonontan digamu. Ko a ɲitini Diyabugu, Diyabugu xirisu marakinte ɲani. Diyabugu gomma hibure dabari. Diyabugu xirisu ma hibure dabari. Gambana nda hibure dabari. Yo nti sere o sere. Barakinte ŋa na ŋa do koma ku ɲa batte ŋa barake ɲeme. Diyabugu. Sere o sere ga ɲi an barake ŋa ɲi a gari do koma ku ɲa batte ŋa su. Barake nta xa n ke maxa. Barake nta xa maxa de. A ɲeme a lew. Sere su haba ga ɲa ŋa baraki do koma ku ɲa batte ŋa. Awa ke ɲeme. O kube nu ga da kona xa de. Lencire su ga Diyabugu a su ti bara. O ga na ti 95% Diyabugu. walla 98% diya bugu a su ti bara. Awa, sere su haba ga ɲa ŋa baraki do koma xundo hora xuɲe, a ɲeme. Soninkan bora xundo ke ora bogo diya bugu, a ɲeme a lew. Pour que ken ni mani xay, Alla nta xa konno sere jondi tanke ni hore. Alla sagati ke a na ti sere dangani kome. Diya bugu. O da koni dangani xa na tu indiya, i ga ra way hoho da o ra way. I ga hoho tu o watu. A xa xura xa mene. Sino tu milenki. I ga ra way hoho da, i ga ra hoho dabari, o da dabari. I ga ra way hoho dabari, o ra wa dabarini. I ga hoho tu o watu. A na mi, a na ti minde. I ti barakinto ɲani. Barake ke xa. Ke yani o da xa kuɲi Sisoko, o da ɲumba tige digame yi. Juman callen tinto maxa. Masallahu, o da gambana ko si kuɲi. Xa do a xi ɲana do be Bakuye sa Kamara. Kura diya bungon toro de. Xa ke ta diya bungo ɲi menu, i menu lagari du toro no. Birambe gara kuwa si hollaga. Diya bugu. Nimi si duro. Ku lagari me ɲana moxo ndambu, i benu ga kahi ga ɲi me jakkini. Sise njammu, Darame njammu, Jawara njammu, Camu njammu. I su ɲame da xonno yi, bane ntaxi hunen toxon kono lenki. I benu ga ɲi kontra gambana i diya bugu. Bane ntaxi hunen hoda ko ho ko ho ha abada. Hoda ho ko ho gidanu da. Kenni an taxa mukku. Yo, sere o sere ga digamu ken diya bugu xambane kamma lenki, xa na tu nanti diya bugu su sere langanten na yayi. A na tu nanti diya bugu ngen cumba sa yayi. Ho ga ti diya bugu xambane xa yere mu wa torondi mati o joxa sonde. Ho kurumba. Sere sere ga da bagandi xa na tu nanti diya bugu ngen cumba sa kama ɲayi. Parce que yagu be ga ɲano ŋani an ta konni. I di ka ho ke xiri silamin ka ho heti. I duru ku an da kome da. I da kome da nanti an da diya bugu bonondi. I da su kome da. O di ga ɲi ho konno kata mey. I men duru ɲa lagara konno me da ka hon canke. Ke yani, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.